Omo, this one no be small thing o. Hey! They say wahala, wahala plenty for yonder. Nothing wey person no go see for social media. So Juju Austin, you just dey knack am, dey knack am for Akpako. Judy Austin don bring another one come out again o. E don bring show another evidence again. Say she get am for evidence. Say na the evidence na im e dey show like this. Una dey see matter, wahala. Make una see Juju Austin don come out again for social media space. Chai! Wahala, wahala just full ground like this. No be small wahala person no go see o. Which kind yamalistic wahala be all this one? My amazing people, as I see, I talk o. This one wey e dey now, e get as e be, as e take full everywhere. Ah ah, na so this life just be. My people, make una see wetin I dey see o. Make e no be like say na only me one dey see am. Juju Austin, only e one, na e be husband snatchy snatchy. Only Juju Austin, na e still dey carry belle up and down. Sure, make you zukwanike now. Ah ah, try zukwanike. A lot of people come begin dey talk o. They say Juju Austin, e be like say e don get am for belle again. E don carry evidence of belle show again for the surface. And this one, I know say na this one na e take get Yul Edochie down, hands down. In fact, e get am down as no shaking. Say na this one e wan take trap Yul Edochie down. Una know now, when Yul Edochie talk say e no fit, e don dey tell am to dey remove, dey remove, e no go fit remove again. Now, Judy Austin know the weak point of Yul Edochie, say na that thing wey e dey under, e like am well well. E begin dey knack am akpako. My people, Akpako don bring evidence come out again o from the social media space. Make una come see evidence wey Akpako bring come out again. This one get as e be o. They say nothing wey person no go see. Shoo. So tey, Lord, this their love, in fact, e go end like this. This their lovey lovey, e go end. The love no be small lovey lovey o, lovey lovey for everywhere. Every day lovey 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 lovey. Juju, you shame, shame, shame. Make you realize say this man wey you dey do this one to, e get grown up children. Ah, get sense. Yo, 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 yo don come out for the social media space, begin dey hala say e find am o. No be small thing say e find am Juju Austin o. Which kind belle be this? Dress decent for once. See your neck. Ah, na belle you see. E be like say Juju Austin don get am for belle now. Abi una no dey see am? Make una look am now. Too much of everything is bad. They no wan hear. Ah, they no wan hear. You, deep down, you are regretting your action big time. And Judy, if you were the one posting this, happy suffering and posting to impress. Were oni. Chai, macaroni wig. Oho, oho. Dem no go keep person for the comment section o. Yul Odogun decide to settle with a poor man left over Ekweru. Chimo, which one be Ekweru again? Chai, wahala. See the way people dey give Yul and Juju woto woto for the comment section, my people. Una dey see the correct woto woto wey dem dey receive like this. E no be small woto woto. Wahala not too much. You end up in Juju Austin bottle. Finally, we dey see am. Isimili people, we dey see una. So Juju Austin, you no dey tire. Your first wife is doing so good. You are here dancing around a fatty bobo. Abeg, make una no kill person. Make una no kpai person before e time o. Which one be fatty bobby bobby? Damage Control. You are so predictable. You never disappoint. They both believe their own lies. Una see am. What happens on your weight loss journey, Juju Austin? No more weight loss journey again because fat still dey. Is she pregnant or na big belle she get? Which one be this one again? Pregnancy na im we dey see, or expecting the third baby? Judy Austin dey expect the third baby. This was same way my dad's stepmother was doing after he drove us out of his house. 20 years later, they don separate. It will only take time, but it will surely happen. Una dey see am suffering and smiling. You have no option than to fake it. Whether you like it or not, you go nowhere. You stuck with your karma and enjoy your karma, which we all know that karma is real. You no come get work again. Na to post video with Judy Austin. You no dey go location again, Yul Edochie, dem dey ask you. Na to begin dance around, begin check Judy Austin layers. Na wow, chai, this lady will do all to prove to him he made a choice, a good choice. Is this the reason she no dey like turn back? See her flat bumbo. E get as e be. E be like say this woman shape na upside down. You have never seen your first wife with another man on social media. The day when you go boast o, Juju, Yul, una no go fit sleep that day. Una go cry day long. In fact, day go break, una go still dey cry. Sleep that night. That night, you can't really testify. May 1, she is going to get an amazing man, an amazing stepfather for her kids, traveling places too. While you remain the same, God does not joke with some people, most especially when they ask God to give them the strength to live again. That is our Queen May. Despite all they have done, she asked for the strength of God to live again. Juju, can you afford waist trainer? That waist trainer be that be pregnancy, the third child. See them acting for the camera, whispering and telling each other action. We go save all this una videos, so when una finally scatter, I go do a documentary on top of una head, and I go make money for that page. No be small thing. E shook o. How can a man finding happiness be a crime? Go sit down, no happiness dey there dada. Na the truth be that. This one na childish man I have ever seen on the internet before. Some father busy displaying his side chick, chai. But as for Judy, try to get fashion sense and change that your sponge wig you wearing. E don tire now. Wetin you dey wear? Is that Agu Neteje t-shirt? Wahala. Juju Austin, change your wig o. This is an information with your belly belly wey you put for front. Yul is just doing this to cover up. He regrets his action towards Queen May. We all know, we all know Mugoyaro. We